Үтүө күннэн убастабыллаах Баппаҕаайы нэһилиэгин аҕа саастаах дьонугар үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! 1991 сылтан аан дойду үрдүнэн аҕа саастаах дьоҥҥо болҕомто ууруу туһунан биллэриллибитэ. Ол кэмтэн ылата республикаҕа, улууска, нэһилиэктэргэ хас биирдии тэрилтэ түөлбэ бүттүүнэ үлэлээн ааспыт, кылааттарын киллэрбит аҕа саастаах дьоммутугар тустаах кэмнэригэр сылаас сыһыаммытынан махталбытын, убаастабылбытын, улахан болҕомтобутун тиэрдэбит. Аҕа саастаах дьоммутугар бүгүҥҥү анаммыт күҥҥүтүнэн эдэр көлүөнэ аатыттан эҕэрдэ үтүөтүн этэбит, алгыс бастыҥын аныыбыт. Эһиги үтүө амарах санааҕыт кэнчээри кэлэр ыччакка үтүө холобур буолан үйэттэн үйэҕэ үрүйэлии устуоҕа. Эһиги олоххо мунньуммут сылаас сыралҕаннаах үлэҕит түмүгүнэн киэн туттабыт. Махтал буоллун эһиэхэ аҕа саастаах дьоммутугар өссө да уһуннук, чэгиэнник олороргутугар баҕарабыт.